Саха түҥ былыргыттан туттан кэлбиттэринэн быһах буолар. Булка-алка, дьиэҕэ-уокка биһиги быһаҕа суох сылдьыбаппыт. Бүгүҥҥү саха сатаабата суох таһаарыга биһиги тимир уустарын, быһахчыттар тустарынан кэпсиэхпит. Владимир, дьэ бу эһиги хас буолан быһах оҥороҕутуй уонна бу эйгэҕэ хайдах тиийэн кэлбиккитий? Дороолорун атым Калачев Владимир диэммин. Биһиги Добун бөлөх диэн уустар бөлөхтөрө түөрт буолан үлэлиибит. Климовский Алексей диэн бу бу бөлөхпүтүн тохтехкыбы саҕалаабыт киһи бу движение ким Семенов Сергей Укчут уонна кыынньыт уонна Семенов Арсан бу уус бахтарбытын эмиэ охсор хайыыр. Түөрт буолан үлэлиибит. Основной состав. Роман Марков диэн художник быраатым эмиэ бу кэлэн уһанабыт үлэлиибит бииргэ. Сеп, Владимир онтон дьэ күн бүгүн эһиги хайдах быһыылаах таһаалаах оҥоһуулаах быһахтары оҥорон таһараҕытый? Үксэ сүрүн үлэбит диэн былыргы быһахтары сөргүтэн оҥоробут. Урукку былыргы уһанан ааспыт маастардар быһахтарын үөрэтэбит. Ону үөрэтэммит кээмэйдэрин ыламмыт оҥоробут холобур бу. Ту кырдык аныгытан оҥоробут бэйэбит климабытын охсобут манна тун логотип диэн буолабын билиҥҥи тахха холобур маннык көстөрдө синньигэс үөстээх маннык классическай саха быһаҕа диэн буолар бу хас биирдии быһаҕым бу туспа кээмэйдээх буолар угай холо биир тутум диэн буолар Онно бу бииктэр бахтинна. Бу быахтан биилэрин уһунара эмиэ арахса холбу. Урут барын илиинэн камедиллер. Муҥур сүөм, сүөм, харыс, ыллар харыс диэн. Ону былыр тутуһаллар эбит. Ону биһиги тими элбэх быахтары чинчийэн көрөн үөрэтэн онно эмиэ тутуһабыт, тутуһаатыыбыт. Дьэ үксэ сүрүн хыла үлэтэ оннук биһиэнэ. Сен онно дьэ быһахтар араастарын көрдөрүөххэ бу манна кыыҥҥа иккилии быһаҕа киирэрин оҥорбут эбиккитчи. Бу маннык холобур сахалыы оҕолоох быһах дииллэр. Нуччалыыттан спарка дииллэр, спаренные ножи диир курдук илин. Бу анаах кутуругун тириитинэн оҥоһуллубут кыына. Бу кыра быһыччалаах буолар. Маннык. Кыра үлэҕэ ананар холобур. Кыра кыыластыырга тииҥ киис тоҕо диэҥҥит улахан быһаҕынан оннугу киһи үлэлииргэ тоҕус устуктаах дьон буолар. Уонна бу основной рабочий быһах дьон маннык холобур. Иккиэн илдьэ удобный. Сөп. Уонна бу маннык тимир кустарылаах быһахта баала холобур. Бу эмиэ бу туох реконструкция диэн буолар. Сөргүтүү эмиэ. Бу туос, туос гыннаах уонна бу латунь наковкалаах холобур. Бу эмиэ урукку маастардар үтүктэн бу маннык килгэтиилээх буолан чоҕор холобур. Хас биирдии урукку уус бэйэтэ маннык тус-туспа бэлиэлээх дьон буолар. Билигин холу аныгы ыһыахтарга манан охсооччу көрөөччүм буолар дии. Манан клеймоларын урукку уустарын маннык оҥороллор. Холу маннык эбэтэр манна быһычча манныгын холу араас-араас буолар. Хас биирдии ууска. Ити тугун билиэтэ буоларый, Владимир? Оттон биир киһими баһарбытын Учуонай кэлэ дьуута эмиэ Турцияттан бу былырыын манна биһиэхэ кэлэн эмиэ кэстэ дьыппыт. Онно киниэхэ көрдөрбүппүт хас да быһа ону кини бу кини тамгаалар үөрэтэр. Тамга диэн хас биирдии аҕа ууһун туга бэлиэтэ дьокутук родовая тамга диэн нуччалатахха. Ону бу быһахтары көрдөрбүппүт урукку быһахтар эмиэ тамга диэн кини сабаҕалаабыта. Бу холобур бу баар маннык. Бу былыргы быһах. Да былыргы була да бу советский саҕанааҕы 65 сыллаах тем уруктаах бу. Бу аатырбыт Амынньыкы уус диэн ууһа үлэлээн ааспыта. Семен Иннокентьевич Гоголев. Кини дьиҥинэн хомус охсон улаханнык аатырбыта. Кини хомустара аан дойдуга батын кэлбит биллибит хомустар. Онно бу холбу кини бэлиэтэ маннык буолар бу. Бу сардаана дииллэр манныктары. Сардаана хибэки курдук. Бу миһинньигэс үөстээх бу маннык уһун синньигэс быһах буолар. Бу маны угун ылартыахтаахпыт. Маннык дьон аҕалан эмиэ урукку быһахтарын эһэлэрин, аҕаларын кинилэрин ремонтаталлар. Холобур. Билиҥҥи туттубаккына, алдьаппаккына, сүтэрбэккинэ копиялатан оҥорооччулар холобур. Биһиэхэ муу курдук быһаҕы оҥорон биэрин дииллэр. Буну маны уже тыпаппыт уран кээхпит диэн хаста да аҕалар дьутта биһиэхэ эмиэ. Онто ти уктарын тугунан оҥороотой Владимир? Угун аты удьурҕай үксэ. Бу бэйэбит Сахабыт сиригэр үүнэр удьурҕайбыт лицензия ыламмыт, барыта как полагается бэйэм бараммыт бэйэбит булан, астаан, хатаран маннык укка туттабыт. То уонна Карельская береза диэн баар. Ону метлаһабыт уже анараат биэхэнник үүммэт, сакаастыыбыт. Вот. Оны хорох клиенттар бээлэрэ ардыга материал берээччилэр. Миэхэ бу мантан оҥорон биэрин диэн онон эмиэ туттабыт. Оттон тимирдэргитин хантан лаатый? Тимир үксэ оттон билигин готовый диэн буолар. Заводской билигин хаста араас марка стали бар уруккутун курдук буолбатах буолла. Билигин атылаһан нержавеющий тимирдин баар дибинэрбэт хара тимир эмиэ да баар барыта. Билигин аныгы порошковый старый диэн элбэх эмиэ тарҕанан эрэр. Оларын биһиги эмиэ былыргы ити уһаарын тимири оҥорохпутун баҕарабыт. Оттон онон эмиэ ити өттүн эмиэ үөрэтэ дьабыт элбэхтэ кытта сатыыбыт эмиэ ити улахан уһаарыыларга. Ити дьиҥинэн туох диэххэ дьиҥ суол буллаа дьиттэн. Ини барытын эмиэ сөргүтэн оҥорохпутун оҥоройдубут. Уонна бу хаһыыларга эмиэ дьэрэбиккитти? Институт гуманитарных исследований үлэлэһэбит. Это бу Алексей Климовский уже 18 сылтан быһа сайын айдьар хаһыыларга. Бу кэлэр сыл эмиэ, да кэлэр сыл буолар бу быйыл эмиэ барыхтаах, барыхтаахпыт, эмиэ бассыбыт киһи. Онно дьэ дьоммут элбэх билии, элбэх көстүү дин буолан ааспыт буоллаа диэн турбут. Туох да киһи эмиэ туох диэххэ, нууччалатахха без фантазии мээнэ маннык киһи маннык этэ буолуо диэн маннык буолбатах, маннык этэйин диэн. Именно бу баар үөрэтиллибит холобур кээмэйдэрэ барыта баар, холобур уонна метода монологии диэн курдук үлэ барабыт. Ну, Алексей эмиэ бэйэтэ кэпсиирэ буолуо. Таптайабын, таптайабын, хатарабын, аалабын, тимир өттүн оҥоробун. Манна өссө биир уол баар тоннук курдук үлэлиир. Бу быһах оҥорорго хантан үөрэммиккини уонна дьэ хас сааскыттан бу быһах оҥорор тимир эйгэтигэр киирбиккини? Ото уһаммытым туонча сыл буолла примерно. Ол тамастан бэйэм саҕалаабытым. Чааны дьиэҕэ кыһа туттан онтон тараас куустартан баран үөрэммитим. Данилов Сааскалаахха Романа Плегоша деген был тон-томантан көрөн үөрэн аҕам кинигэлэртэн эҥин интернеттэн. Уонна чинчийиилэргэ сылдьар эбиккин дии? Чинчийиилэргэ. Ити туохтар кытта раскопкаҕа баран сылдьааччыбын. Хара түлэһитинэн археологтарга көмөлөөччүнэн полевой туохха түлэҕэ порох хаһаан эҥин былыргы быһахтары баран көрөөччүбүт батыйалары тохсаалары туосайынан былыргы технологияны үөрэтэбит. Онно көрбүт оҥоһуктары эн сөргүтэҕин да? Дьэ билигин охсон көрдөрүөххэ аха хайдах быһыылаахтык охсоҕунуй дьэ уонна дьэ оһоххут бу хас кыраас итиэҥин буолуохтааҕый? Атыбын амастаан бу тугулуруска ону температуратын наһаа үрдүк таһарбахха таптайаҕын. Сымнаатаҕына таптайаҕын. Биһи буоллаҕына Россияттан кэлэр готовый портуоктартан оҥоробут саайан туониккилээх араас маркалары манныккынан баран температураҕа саайыахха наада көрөн хайаан. Ону былах төһө өр бу охсулуннаҕына сытыы үйэлээх уонна үчүгэй оҥоһук буолан тахсарый? Тайааныттан улахан тутулуга суох. Аны буоллаҕына главное термотобработката хайдах хатараргыттан Хатыран итиннин эмиэ тараас тохтор бааллар, талбастар бааллар. Нормализация тот же деген диэн ону зернотун кыччатан хайаан. Ото рохтор таптайаннар эмиэ хайыыллар зернотун кыччаталлар, ону специально режименен тохтоннор. Только ону биһи тонну кыммаппыт ол туспа темправлениелар баалар буоллаайы. Тустарга татын оҕус. Саамай былыргы хаһыс үйэтээҕи бу оҥоһугу эһиги хөргүппүккүтүй? Уон үс үйэтээҕини тарскуоппулааппыт тамма тулуулар баран үтүктэн тохсубуппут эбээ. Дьэ бу тимир ууһун сүрүн инструменнара туохтар буолаллар эбиттэрий? Инструменнэргит эмиэ эбиэҕит оҥосторгут буолуо дии, Алексей? Бу бу буоллаҕына кытаҕас диэн пруток тотор манна төгүрүк туустардаах маннык торуобуна табыгастаах буоллун диэн оны арматураттан тыллан баран саайабыт бэйэбит тарас туох баар маннык бу үтүө диэн Эмиэ ото бу тоҥустубут ото катовыйтан баран таптайан баран көннөрөн хаалан биэрэбит эмиэ формаларын тупсаран биэрэбит бойуоктарын эгинтэн оннук. Онтон бу охсор тэрилгит туох диэн ааттанарый? Бу кыстык диэн араас размердаах баар. Бу таныгы кыстык ону Былыргылар кииннэрэ оннук кыра оҕус буолар квадрат оҕус буолар. Маннык сирэйэ маннык бүлтүгэр оҕус буолар. Биһи пока манныгынан хайыбыт. Быһах оҥоруон баҕалаах ыччакка, эдэр уолаттарга эн туох сүбэни-аманы баҕа этиэҥ этэй? Мин буоллаҕына туох дии саныыбын ити саха быһаҕын тоҥорор буоллахха музейдары баран көрөн үөрэтэн үтүктэн оҥорор ордук онно быдан төркүнники саха быһаҕын билэр буолар тохсон хайаан хайдах тохсуллубуттары барыта көстөр аны кээмэйдэрин тутуһан тоҥордоххо дьиҥнээх төрүт үгэһинэн тоҥоһуллубут курдук буолар буоллаачы. Оннук диэн баҕалаахпын. Оччотугар бу өбүгэлэрбит урут туттубут оҥоһуктарын эмиэ билигин хөргүтэр наадалаах буоллаҕа дии? Наадалаах буолла. Туркулар били традиция буолан били тыһыынча сылы быһа тута тыртахтара дьэ. Ол аата бу тыйыс усулуобуйаҕа табыгастаах буолан тоҥороллор буолланнык. Ону эмиэ үөрэниэххэ наада онтон. Ата мэнээх фантазиялаан тоҥорор дьон ол мэнээх быстах суол. Онтон бу. Биир быһаҕы дьэ хас күн маннык охсоҥҥун оҥорон таһаараҕыный, Алексей? Ата мен күҥҥэ хаһы да тохсобун. Ата биири тоҕустан таһаарарга тохсуута биир чаас аҥаарабыт буолуо, биир чаас, максимум биир чаас. А так хатарааһын тэҥин элбэх там күнү быһа буолар. Талааһын эмиэ тугун оҕус. Дьэ, сирин охсон көрдөрүөхтэрэ. Бу холобур быһаҕы оҥорорго эһиги туох эмит сиэри-туому тутуһаҕыт дуо? Оннук диэн баар дуо? Дьиҥинэн, нуччалатахха металлургическая культура биһиэхэ баар буолла мен былыр-былыргаттан. Онно дьиҥинэн бу ааспыт үйэҕэ элбэх инник үгэс умнуллубут, сүппүт. Ону ити Ксенофонт Дмитриевич Уткин диэн чинчийээччи ол үлэлээн ааспыта, элбэх кинигэни суруйбута ол туһунан. Ону дьиҥинэн барытын эмиэ ааҕа үөрэтэ сылдьабыт. Толон уопсай сиэр-туом иһин бир баар. Уоккун аһатаҕын, иһин бир уоккун аһатаҕын. Үксэ биһиэнэ уот үлэтэ буолла, уоту кытта үлэлэһэбит. Ону эмиэ тута сатыыбыт. Холобур, үксэн тимирин бу Арсан уонна Алексей уксаллар. Сергейбут биһиэнэ укчут кыынньыт. Мин эн уллаана бу клиеннэр кытта үлэлэһии, YouTube каналбытын үлэлэтэбин мин. Уонна этэн холобур ити эксклюзивный киргэтиилээх ыйын кыыннаах быһахтары мин оҥорон холобур. Инник брата хас киһи бэйэтин функциятын үлэтин оҥоройдор. Оччоҕуна түргэтиир буоллаҕа дии. Мин хас бидди киһиттэн инник үлэлээн атыҥҥа аралдьыйбаккын. Хас бидди киһи бэйэтин оруолун толору дии курдук кэлин үлэ маннык слаженно бар дии. Онтон биир быһах бу оҥоһуллан бэлэм буолан тахсарыгар хас күн нааданый? Тону ортотун аттаххата быһахалаан үс-төрт күнүн болот. Урукку маллары үөрэтэбит. Ол бу кыһыахтар бу тириигэ анаммыт инструменнар. Бу холобур эмиэ маска мас тэрилэ бу күөбүл дииллэр. Это күөбүл диэн дьиҥинэн нуучча тылтан киирбит буолуохтаах, скобель диэн тутта. Манна майгынныр кэдэрээн диэн инструмент бар сахаларга. Это эмиэ тириигэ үксэ тутуллар. Маны үөрэтэбит эмиэ. Билигин дьиҥинэн төрүт туох диэххэ төрүт инструмент хуох ким төрүт идэлэр диye курдук билигин сүргүтэллэн эрэллэр диэмэ тирии митиитэ буоллун истэнэр буоллун туойунан ол онно эмиэ бу былыргы маннык инструменнарын дьиҥинэн тутталлар учуй буолат билин ол эмиэ сүргүтүү үлэтэ барахтаах холобур бу бу холобур батыйа бар бу маннык былыргы маннык материал эмиэ үөрэтэбит оҥоһуутун быһыытын таһаатын кээмэйдэрин бэйэбит маннык туох диэххэ каталог курдук оҥоробут биһиги онно хас биирдии инструмены маннык тэрили барытын хуйайдыбыт онтон уже элбэҕи хомуйан көрөммүт барытын тэҥнээммит маннык основной туора тахсар дьикут үлэ. Онтон дьэ бу бу хатыр таҥаһа хайдах айыллан тахсыбытай? Атын айыллан Туохтара тугуй уонна бу тимирдэрэ? Хайдах? Тимирдэрэ туох тимирий? Тимирдэр ата дьапталга дим буолар бу. Хас биирдии дьапталгата бу эми охсуллан оҥоһуллуута. Бу бу туох Боотур куйаҕа диэн куйах диэн буолар бу. Хас биирдии бу эмиэ улахан дьиҥинэн чинчийии үлэтэ барбыта. Элбэх литератураны үөрэтэн, музейдары кэрийэн, историктары кытта үлэлэһэн материал бөтөн үөрэтэн бу бу холобу дуулаҕата бу Уус Алдаҥҥа булуллубут хаартыскатын көрөммүт Ону эмиэ дэлби үчүгэйдик үөрэтэн, чугаһатан, хас биирдии уһуорун, тугун барытын оҥорон, суохайдарын барытын эмиэ хас штука буолан көрөн барытын инник үөрэтэн оҥорбуппут. Бу дьапталҕатын эмиэ кээмэйдэрин ити музейга көрөммүт. Ото уонна биир метод аналогия диэн бар буоллаҕа дии. Основной ол кэминээҕи холобур. куйахтар эмиэ быһыылара таһаалара майгыннаһар. Онно онтон тирэхтэн эмиэ эмиэ үлэбитин оҥордохпут дии. Оччотугар эһиги хас биирдии оҥоһук бу оҥоһуллуон иннинэ үөрэтэн, чинчийэн, билсэн көрөн баран дьаҕаттаһаллар. Мээнэ киһи маннык мээнэ айан оҥорбот буолла биир туох чинчии үлэтэ барыахтаах буолла кинигэ ааҕан туох музейдары кытта үлэлэһэн то дьинник основной оннук буолла биир фантазиялаат буолан мээнэ маннык ай маннык буоллун диэн оннук буолбат биир любой үлэҕэ оннук научный үлэ курдук буолан наада биир. Ону бу тирии эҥин киллэһиктэрдээҕэ биччи. Тирии эҥин туттубут эбиккитчи. Ата үксэ маннык былыр маннык оҥоһулунна диэмиһин бир. Бу баайытын тигиитин бу Роман Марков эмиэ дэлби элбэх баай үлэни ыытан оҥорбута. Бартын бу таҥан хаста да сүөрэ хаҥаттан эмиэ таҥан хаста да бу хас биирдии туга баайыта эмиэ барыта туох эмиэ эмиэ үлэ булла дьэ улахан үөрэтиитэ. Дьонно хорохтор бүтүн манна оҥорорго элбэх время надо булла. Дьэ бу түмүкпүт бу болон турдаа дьэ. Ону бу төһө хас үрдүктээх киһи ханаммыт таҥас буоларый? Бу орто орто киһиэхэ того метр хэттион ньыма курдук киһи примерно плюс-минус. Бу миэхэ олорор эрээри мин арай хатын оробус киһибин Сергейгэ үчүрдүк олорор буолу. Аны бу хатыр таҥаһын оҥорор төһө интириэһинэй Биэҕитигэр туга арыйбыккытыман оҥорон бараҥыт? Ото элбэх буолла. Hem биир былыргыны таарыйалар буллаан диһин биир. Олох көтөн көттөх көрдөххүнэ ол боотур кутун сүрүндүү курдук хин биир каддар кыратык иҥэрэрин ылан ылаан дии курдук бір чувствуйдугум бу эккене хааңына ыйааһынын кэтэҥҥин бу маны кэтэҥ бараҥын хайдах манан кырдьык былыр сирилэһэ дьуттар буолла мин бииринник толкуй үөскээн аһар буолла манныгынан дьуттарым буолла диэн Владимир уонна дьэ бу эдэр уус буолуон баҕалаах уолаттарга бэйэҥ үөлээннээхтэргэр туох сүбэни-аманы биэриэҥ этэй баҕа санааларыҥ? Бастан туран ханнык баар үлэҕэ баҕа наада күүстээх ону суолтан туораабыкка үчүгэйдик үлээтинэр диэн уонна историяны да үөрэтиннэр. Бу сахабыт сирин бу тимирбит историята оннук дириҥ киэҥ, ону барытын дьиҥинэн бу чинчийэн эмиэ үөрэтэн ааҕан дэлби сири дойдуну да кэрийэн итини барытын үөрэтэ диэххэ наада диэн. Оннук именно научный подходтаах үлэлиэххэ наада дии саныыбын. Оннук баҕар эмит. Хэп уонна бу эһиги оҥоһуктаргытын атыылаһыан баҕалаах көрөөччүлэр ханна билсиэхтэрин сөбүй? YouTube каналбытыгар көрүөхтэрин сөп. Бу Дабун Найвстен холобур суруйдахтарына онно көрүөхтэрин сөп. Онно кэпсиибит, онно контактарбыт да бааллар. Холобур, любой киһи хоруйан, билсэн, кэпсэтэн атылыһан сөп на заказ оҥоробут биһиги. Сөп, аха. Уонна дьэ инникитин өссө тугу оҥорор былааннар, баҕаһаналар баалларый? Былаан элбэх буолла. Бу ааспыт сылбыт үчүгэй таһарлаах үлэ ааста. Выставкаларга баран кэллибит. Онно маны кытта эмиэ бэйэбитин бэйэбитин көрдөрөн дьону көрөн диэби курдук. Быйыл эмиэ выставкаларга дьахпытын баар да былаанныыр дьабыт. Тоҕунна эмиэ сүрүн өтө дьон оттон чинчии булла эмиэ. Эмиэ туохка раскопкала тахсаары аңа туора булбут киһи диэн үчтэйдибит эмиэ. Тоҕунна бу былыргы септер эмиэ үөрэтэн хаҥатан хаҥа тугура өссө сөргүтэн оҥорон баҕалаахпыт түннүк баран диэхпитин баарбыт. Уонна бу уус киһиттэн ханнык качество ирдэнэрий уус буоларга? Уус буолар. Оттон тулуур булла. Тулуурдаах киһи ханнык баар үлэни кыайар.